Tuaj txog tom teb na, ces kuv nyab rov rau taws wb yuav ci ntsuag, cov ntsuag iab no na. Ntsuag av nqee peg toj sab tuaj. Wb ci ntsuag tom teb os, tuaj txog teb lawm na, ua txhaj tsum coob li. Ntsuag iab no, ces rau taws ces yuav ci ntsuag tas mam mus tsev os. Nyab nkawd twb laij ntoo na, laij ntoo os. Tuaj txog tom teb os, thaj teb ntoo yas no na. Tuaj txog tom thaj teb ntoo yas lawm os. Tuaj txog tom teb na, laij ntoo os ces no lawm na. Kuv nyab txawm rau rau taws ces kuv tuaj thaij video lawm. No ces nplooj ntoo twb hlav ntsuab vog ntsuab xiab na. Lub caij no ces nplooj ntoo twb hlav lawm yom. Cov nplooj ntoo ob hnub kuv tuaj kuv thiaj thaij tsis muaj nplooj los ntawd ces yog no ces twb ntsuab xiab os, nej saib na. Twb ntsuab xiab lawm ces kuv nyab rau taws tod, nyab txiav taws rau taws ci ntsuag. No ces yog sab tom no na, ntawm no yog sab tod, puag ta kuv thaij sab puag tom ub xwb. Ces ntawm no yog sab puag tom no, ho puag ta ces kuv thaij puag nram. No ces nce no tso pem ces, tau txoj kev no pem ces nce no pais puag pem ces pais tsev xwb na. Muaj qaib thiab os, tab sis qaib ob tug xwb, qaib tsis tau luag. Ntsuag iab na, cov no ntsuag iab tseem puag pem toj siab tiag tiag na cov no. Cov no ces kuv nyab lawv xa puag pem toj siab tuaj ntag na. Tej tug luj tag npaum li no na. Ntsuag av toj sab, ntsuag iab, nub khoom, noj khoom. No lub qhov cub ciaj lauj, qhov cub ciaj ces ib pliag ciaj loj loj ces mam ci ntsuag na. Qhov cub ciaj lauj.